Fisi ni ndani goma. Dikazi makazi amenei. Tose. Akuimbasi? Hello. Hello. Mpaka nakumangira kugula phone zonto zona. Kodi masaba no NDI kodi. Ono ndidakhala nkasa kwakale. Koma bere kumaganizira ko zamene. Kamba za mwana Fisi uja. Ine mukugamba za Fisi. Ine ndi factory za mwana uja. Sakundikodza ati namene uja. Tibeka bwanji ithandizo. Zona mene sa ukukudza. Mesa Fisi ndakatenga ndiwe kodi. Fisi ndingatenga ndine. Koma bere zinangopera ari kuchitika. Mwana uja anafanana ndiwe. Ka amafanana ndine mwana chifajoti Fisi ndingatenga ndine. Fisi ndakatenga ndiwe. Kwa mwana ukamuthandiza ka. Koma twa mistake. Ine nthawi manager ndimakuza ana wapereka ndi muno zokatenga Fisi nani manja wangu mwana ukamuthandiza koma ndikuti twa mistake za mistake kutoa kamaganiza Fisi anali ako Fisi unasankha ndiwe ndo ndinasankha ndine ndipale chifukwa choti ndibwelera pamenepo ndinadzwa monjera zochita chibweza uja class anali X koma ndinamusankha chifukwa chakuti uja ali negative dziko linoti linaopsa ine si bambo ake mwinadi bambake ndi amenewo koma mwanawa ndinamuza kale zoti bambo ake ndi eno potengasa kuti mumafanana kwambiri okay kuyambira lero kwenera kumuza ziyani zimene zoti utandimele chibale osati ineya ine oti ndimakuweza kuti mwana uja ndi wako ndithu iwe unangochera phuma kukatenga chifisi chako chija kubwera nacho mu nyumba mwathu mwana amafanana ndiye amafanana ndiye masanakuza kale kodi unandiuza koma dzina lakuti mwene unatchula wekha kushanza kuti mwana uja umamukonda ndithu koma basi kuchulukidwa muna inu pano munatenga wina mkazi zimachitika zimenezo masanakwatira kodi pano ndikwatiwiranso kuti amuna banja mwakuseweramu masana nango ndififisa ndikundisiya imwe ndi chifisi chako chija sinakwatire ndikanali lusingo line sindidakwatire okay zizachilendo zimenezo amuna banja kusowa pano nkhani yo ndinde ndiyaona komano kodi adjust kodi simungandi vetsetse tibwererane sitingabwereranenso pano tinakwatiratu apa ndendakhulupiliradi to amuna ndino agalo koma muli ndani angati kumeneko ndindanawere it's a good news koma mmene wamwenengera ndikuti mwene ndwachitatu akhala bwanja chitatu mwana wa Fisiyo muni mwasema mwe ungalankhulire koma ndoti uzidziwa mwana uja ndi wako okay